Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 6 tarík Januari 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, e nazi zalem Mog bagir midiya ókkolor mazé aijja arekbar Rohingyar freedom fighter or uore noiya jútha ilzam diyére hóbor ekkán fottí Mogor midiyat lekát roiyé. Hóbor yían óilde, Mongdur uttore border 42 lombor kúñçar héttu Mog hodún Bangladecót daba goittó aiyédde héçe Rohingyar freedom fighter e hítarare dóri kidnap gorí mari dóri thiañ foicá hári loi hoi tin zonoré ehón foijjonto hóbor sára gorí raikké hén hoi jútha noiya ilzam di hóbor yían leikké de asé. Héçe fañs zon ziín morotfuain accíl, híin raitor 9 baze faár façi dáiye goi binna 5 taríkor din hítara hefazot hísafe lot faiyé, ar ehón foijjonto uggúa gurafua, duwá Mogor maiyafua, ziínoré fothu banaiyaré duniyar muúntu dahádde asé, hítararé ehón foijjonto eri nóde tará hén hoi e nazi Mog bagiye hóbor yían lagatar tulár roiyé. Ar mamela hían gotá hailla 4 tarík Januarir din háñzoinna 4 bazedde tunor mazé óiye, ar zeçé Rohingyar freedom fighter foijjonto border or mazé takriban 2 kilomitar foijjonto fúmikká nizai kidnap goijjé dé hén hoi noiya jútha ilzam ókkol bicí bicí dedde asé. Héçe bútore hítarar cúna sañdi, thiañ foicá ar mobail iíno zobordosti hári loi félaiyé ar hítarare mara dóra goijjé. Yárfore dáiye goi de ar ehón tin zon ziín ehón foijjonto asé, héçe uggúa 9 bosóijja Mogor fuaiyó asé hén hoi e zalem nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé hámicár dóilla noiya ilzam ókkol lagaiyaré kosúri sára decóitta pablik ókkoloré ehóno kidnap gorér, dhoilla bodhoilla zulum gorér hén hoiyaré e zalem nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdur thoónot ar thoónor atrafor mazé e hátkana Rohingya ókkol asé dé éçe kessú Mog bagir dalal zimmadar boni ULA komitir, juri komitir membor boniyaré dalali gorédde, tabbe gorédde asé. Héçe bútore Mongdur uttore Husenja farar zibá Mog bagiye banai diyé dé nisof takkar zimmadar asé, íbaye ziín Rohingya ókkolor dón sombotti ókkol Bangladecót híjorot gorí aigiyé goi dé hítarar góror sóru saman dón doulot ókkol zobordosti kobza gorí féler. Aijja hoddin lóti óiye dé bicí bicí Mog bagir dalal ókkole endilla ham ókkol gorédde asé. Ar ehón de yían Mongdur uttore Husenja Buracir darar mazé yó ziín Rohingya ókkolor dón sombotti ókkolor zobordosti gair kanuni kobza gorí féler, yíanolla bóliyaré hé elakar Rohingya ókkol zetará asé, ítara insáfor mutalaba gorédde. Endilla hodún manúic ziíne e takotoré, pawaroré golot estemal gorí aam Rohingya ókkolor uore zulum gorédde, yíano elakar lokal report Mongdu Daily Newsot leikké dé asé. Ér bútore aró hoódde, ze Rohingya ókkol 2024 or mazé e zalem nazi Mog bagir kotolaam zulum bordac gorí nofariyaré híjorot gorí Bangladecót aigiyé goi, héndilla maincór gór duar dón sombotti iín. Ar iín gorédde, ehón Mog bagir zimma ada gorédde, ar Mog bagir tabbegiri gorédde hoyekzon manúic. Iín óilde 1 lombor Bosir Ahmod, 2 lombor Shamsul Hakim, 3 lomboror mazé Motiur Rahman farar zimmadar. Ítara miliyaré endilla ham ókkol iín gair kanuni tor uore gorédde yíanolla farar manúic ókkol beca beci perecanot asé dé yíano reportor mazé leikké dé asé. Ar ze manúic ókkolor gór duar nuksan gorí féler, báñgi féler, iínor fúañti fúañti bíçar gas gusala foijjonto haçiyaré nizar goi, ar ziín Mog ókkol asé hítararé bisi féledde asé hom damor mazé. Motolob ekkán ellár thíkka cisoré sirif 10,000, 20,000 loiyaré bisi féledde, ar zonodde híanolla bóliyaré duk nolager yíakkán. Yárbaade gór ziín ehón Rohingya ókkol híjorot gorí Bangladecót aigiyé goi dé asé, hítarar gór duar híinoré basai raká foredde óile ekkán góror fisóttu 2 lak thiañ, 1 lak thiañ héndilla thiañ ókkol bóra forer ziín Mog bagir mazé. Bóri baade yó mon zekká mone hoódde héndilla Mog bagir pawar ar Mog bagir loi miliyaré Endilla goríyaré báñgi suri nuksan gorí félaidde yíano elakar local reportot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón arekbar Mongduttu Buslongottú takriban 223 zon foijjonto Ruáingga maiyafuain morotfuain ókkol ziínoré loiyaré Malaysiar dalale Malaysia nizar buli hoi nizar de thaimor mazé dóra háiye military council hókumotor nibir hátor mazé. Ehón hítararé aikkáp nigiyé goi. Ar manúic ín uin ziín 2024or mazé e zalem Nazi Mog bagiye gór duar furai di ar zulum gorí, kotol am goríyaré begór gorí félaiye, jan basaibólla bout dhilla zaga ókkolor mazé zaiyaré táikkil de asé. Yárfore yó nizor decór mazé basi kúsi etodin foijjonto accíl, mouka fail de endilla dalal ókkolor fáñdot foriyaré arekbar moutor fáñdottu arek motto moutor fáñdor mazé foóñse goi de hámicár dóilla. Héndilla takriban 233 zon asé de héçe 18 bosóijja ar 28 bosóijja, takriban endilla juwan ókkol asé de asé, ar maiyafuain gurafuain iín beggúlun ekkattha giraftar goríyaré baade 28 zon foijjonto ziín gurafuain ókkol asé hítararé goto háilla eri diyé de asé, ar baki ziín maiyafuain morotfuain ókkol asé hítararé ehón aikkafor ziyólor mazé bon gorí raikké. Ar ehón foijjonto Mongdu Daily Newsor report mutabek ehón foijjonto manúic ín aikkafor mazé asé de asé. Ar mumikká hítarar hálot hondilla óibo yíano ehón foijjonto fakka gorí nozané de yíanoré yó elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ziín Mongdu townot ar townor atrafor mazé e hátkana Ruáingga ókkol asé, hítarar uore kessú Mog bagir dalal ar tabbe ókkole lagatar zulum gorar roiyé de. Sirif eddilla torika loi no, zendilla mone hoó héndilla torika loi zulum ókkol gorér. Ar hás gorí ehón ehón ziín Ruáingga ókkol Bangladecót híjorot gorí aigiyé goi, yá oinno zaga ókkolor mazé giyé goi, e Mog bagir kotol am zulum bordac gorí nofarí 2024or mazé. Ar ziín hítarar gór duar don sombotti ókkol accíl, iín yar age bout cis ókkol nuksan no ói de accíl. Ehón Ruáingga ókkol zaga zaga zai baade sudda hañthi gorí Mogoré bisi féler edda hottú, ar edda hottú Moge Mog diyaré Mog bagiye héndilla manúic ókkolor gór duar óti tamam sóy sombotti beggúlun nuksan gorí féler. Héndilla ódode Mongdu townor Munnifarar mazé accíl de Ruáingga ókkolor ódode don sombotti gór duar ókkol báñgi bái bisi félodde duwa Ruáinggar fuaye, uggúa óiye de Akram ar uggúa óiye de Amanu. Zetararé ehón e Nazi Mog bagiye zimmadar banai diyé ar Mog bagir bol loiyaré hás gorí Ruáingga ókkolor ziín gór duar don sombotti ókkol asé híinoré nize nizeré adamuli bisi féler, borbad gorí féler. Ar hítara raitor thaimor mazé góli góliyaré ziín don sombotti ókkol asé, soru saman, malfottor ókkol asé, iínoré nizaiyaré bus dengor híkka, rais dengor híkka nizaiyaré bisi féledde. Ehón foijjonto zetara dikké de asé, hítara hoiyé berar Mog bagir bol loiyaré domki ókkol der, aró dhoilla bodhoilla zulum gorí buli hoiyaré hás gorí beca beci perecan ókkol gorér. Yíanolla buliyaré hé farat asé de kessú Ruáingga ókkol hítaraiyó e zalem tabbe ókkol iíne zulum gorédde ar don sombotti ókkol bisi féledde, iínor insáf faibolla buliyaré mutalabaye goijjé. Ar goto háilla 4 tarikóto ódode Mongdu townor gór ekkanot góliyaré ziín almali góror soru saman ókkol asé, iín nizaiyaré bisi félaibolla dola goijjé de héndilla woktor mazé yó maincé dikké de asé. Ar Mog bagir bol loiyaré dikíle yó honikké no deké fán gorí táforer, kessú hoi no farer. Hoiyé de óile fúañti fúañti dóñk der, fúañti fúañti Mog bagi loi zulum goríbo de híanor dhore manúic kessú kessú nizam mari roiyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón hás gorí Arkan adde Bangladecór bordaror mazé ziín Mog bagi ókkole elakaré sáf gorér, hás gorí Nafor doijja adde ar Bengal doijja, doin dhake Bangladecór zinzilar híkkalóti loi lagatar Mog bagir búth ókkol loiyaré duñra dárar mazé asé. Endilla gorí doriyar mazé Mog bagiye dhiyuthi gorédde, Bangladecór honó zailla ókkol mas maitto zai no fare, yá honó Ruáingga ókkol endilla hále nále doriyar mazé mas saitó zai no fare. Héndilla gorí Mog bagiye doriyar mazé dhiyuthi gorér. Hén thaimor mazé mazsáit giyé dé endilla manúic ókkol dóra foijjé dé óile dóri nizai Mongdur mazé ítararé bon gorí rakér. Ar ziín hás gorí fera ókkol asé doriyar mazé, íinoré yó sáf goríbolla mojbur gorár manúic ókkolóre ham goráibolla Mog bagiye. Zendilla Mongdur toónot ar toónor atrafor mazé ziín rastar mazé bodda gas gusala asé ar bariza ókkol asé, íinoré yó sáf gorí haçí félafar ar rasta gañçoré sáf sutura gorí duróttu dahá za dé héndilla gorí Mog bagiye kúla gorí félafar. Ar íinor mazé ham gorádde ehón e hátkana kissú Rohingya ókkol asé dé hítararé zobordosti ehón kúlor uore goittí goittí doriyar hañsar mazé ziín fera ókkol asé híinoré foijjonto sáf gorádde, yíano elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé asé. Aziyar hóbor óilde eddúr, fúnoiya buzoiya Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum.